ees Elva poolkaitse Markus Lokk, et selline kindel kaotus täna Nõmme Unitedile, kuidas mängu kommenteerid? Raske mäng oli, Nõmme on üks parimaid tiime liigas. Mängulise poole pealt just eriti, et eks tegelikult üritasime valmistuda selleks ja teadsime, kui jäädnud on, aga algus saime nagu surve alla ja tekitasid ründajaga keskel ülekaalu ja oli algus nii-öelda raske käima saada, et nad said kiired äravad käe ja olid päris ohtlikud. Mis sinu arust täna selle mängu nagu otsustavaks siis sai? Et... Ma arvan, et nad olid sellised agressiivsemad ja tehnilised mängijad tahtsid palliga väga mängida. Neil tuli täna hästi välja ja meil vastupidi väga ei tulnud, nagu, et ei saanud keskelt seda lukku. Ja ma arvan, et see nagu otsustus enam. Kuidas järgmisel mängule vastu lähete, mis mõtted on? Ega ikka, teeme trenni edasi ja järgmises mängus üritame 3 punkti nüüd ära tuua. Et karikamäng tuleb meil küll pühapäeval vahele, aga graafik on tihe, aga ma arvan, et saame hakkama ilusti, et lähme ikkagi võitma ja üritame ikkagi kõrgemale tõusta. Olgu, aitäh!